7 along arnikang samambirta thanbang samibrismai disopi nonbirta thepipen arjitha. The following sex worker do opu ahokhe a report PC ASTHA IT Project Kopili Development Welfare Society NGO atum tangka kewan pusi WKSA atum akoi kipi. The following sex worker mate okewa kachijor asai ke claim avipin pensi ASTHA IT Project Kopili Development Welfare Society NGO atum the following sex worker do opu ahokhe a report paklang si head office pen tangka kewan pusi women KSA atum pen akoi kipi. Ferangkia Thengno Women KSA atum pen lam theke jaike ASTHA IT Project Kopili Development Welfare Society NGO atum Ninkan capsule se difu along soarlo atum akiso mate rat a Thengno kache than hai he akiso ke do anse kelangji aphan versai pilo lasolong arong lutdamsi rong asar pimaratu white discharge HIV akiso kelong atum aphan kiso kelang aversai pilo Sitame isi ke mang humemi abangke rong asar pimara tumaphan thang pachini ne pin pen sex worker do pu ahok he angthek pisi kipareng bomji aphan lapusona sai langno ke claim ke chokche thektik pusi women case e atum pen jongpon women case e atum pen labang so sai langno ke claim along kachirap atum amen ke pachini ke maitre basumutari pu abang phusi NGO head office aphan datalo bompen fun mate tangka nang palu bom lapuson ke claim lake labang so NGO atuma sai ke claim ke pachi medet aphan se sai ke claim pusi women case e atum pen pachini sitami sordo tum okwai kache jor asai claim clip pin pen nongno ki jo alapen mithang NGO project manager bahistha ram project director pusi pachini pon lasila puson NGO atuma phan ahokhi alam pen mate karbiang nong ardu sex worker ave pin pen kapachan thap aputhak sodak pen ingsai nanji lapen ASTHA IT Project Kopili Development Welfare Society NGO aphan panghap pon check nanji pusi women case e atum pen lam the peklang pon news text report BNews 7 nonbirtang tonpen arjitha Akna kahumridam kok ya thei bang la hello nilitum arding kloi bani tum labang so NGO long nilitum information ke long do la penilitum dak paphong ni lo nitum dak nangke langchari a thei pipon ma pulutang te ladak labang so NGO long ki claim akam jitula sorlo tum phan Soal itu phan mana lah, kosong soal itu kisah do mati deh, jangan white discharge sahai ke dam hem. Lahai jo si do pulote alang tumbang dah ke claim employee tumbang si hedi, rong belum dam po, engke field duty, lahai long alang tum soal tum basar pemadam pangrum po, engke lah sahul lah tumbang ke than lo je, langsung ke so do pulote itum dak office bang do, jentu mana non do bom dan bosti adung si lah Kopili Development Welfare Society, pu NGO bang dak soli boy lo, engke lah so NGO bang ke HIV caput taxi, tak ke claim. Engke la so pu taxi alang tumbang ke rong lom dam po ke dam pen ke than lo so lo tum phan la son ke so do plote nali tum nitum dak office long wang ta me engke itume doai ta ke joy lo la pen ke medical la hai check up ta itume ke joy CPP engke la pen ke son hai ta ke joy si long pu pon ke alang tum ta ning che thepen dak office long wang po je ke rap long po wa men pen bang po engke la tum phan ke a details ke dak ke tok mang ke sex worker pusi pacheplang dak bang ke tok engke pipo si la son sex worker ke tok pulote la so NGO bang ke soli boy phano continue dang bom phano la so posi la tum la son si ke claim lok dak itum information ke long ateng pen ke la son si dak bang ke claim bom lo mane solo tum akiso solo tum kiso tame ronga rat tama ka ching ni pen dak sin anchelang po tame dak sex worker to men chelang mando wai doai hai ta pipo engke doai bang kipinga mesen lang ke la so project bang ke dak nang bilo me piklo kalau itum dak dipu karbeng long mata je HIV AIDS keso bang ke chini nai barong atok molom la tum ke dam pen la hai ke thanda me piklo sita dak ke solai in charge tum bang si chok che delo kalili kalang nang tum hanta dak bang ke la son bonai ta bonai pru bang ke itum tak roi un e ki pha dakalan tum ki tok dak bang ke female sex worker ke tok lo engke la hai bang ke dak summit po engke la so report bang la tum ke head office long se ki pidam dam lo engke ke tok bang la son je dak bang ke la tum mane ekdin long bang kon hacha tum ke tong lo engke pinso long la penke la so ke heno akam la tum ko ane years pensi dak ke claim lo pula hai se ke tok la si dak bang ke tum bang ke la son ke heno akam bang ke dak bang ke binang ne la pen ke claim long le la si pini bang tum women case
asong pesi pini dak mangke ke bang lo la se hok lo nili tum staminon la hay alam karju long pan sini tum dak patah hini bang lo alang li tum bahas tami tum warning sami pilo nang li tum nili tum manang citong oi la pen kupi nang tum ki claim ji la solam nili tum manang citan pakan oi patum pubom lo patah hini nang citong pan sami alang li tum nili tum pan pilo pupo nang citong tie masalang tum pasi claim bom la sinon li tum mang tak pini bang ke sai jok je lo nili tum ta thipi pon ma pati kar biang lo nili tum ta ching hondu so lo tum la son sex worker awi pin pen si la son claim bol la dak pang sex worker do pena jok si aphai bang ang song mang la an an si kar biang long tum ta so lo tum ka choklem ot lang no la an an aphai pe si la tum ke hadak ang song ki pabat mon dong masala so na magan tum ning dok de la pen chi don dun de la pen la bang so project kasolaya bang ke manager la ke project manager bang ke la ke maite bosomatari la bang ke manager director lo manager lo pen project director bang ke la ke basistha ram alani bang langke kheronia sir alang li ke la ke bihari lobon la pen तो ke लदा को मैं तो निकाल में सीधा के क्लेम बना दूँ चीनी lada ka bangke ini ke aron ada bangke kopili si alang litum la bang so office tami aron ek hadak se bidam nang ja polok athe lada ke do bangke kopili development welfare society pus alang litum ke amen ki ir policy ni kan ke bak dolo pus itum arjulong lada ke claim lada se office ta mane bhara se litum enbong तेना तो चीनी नो देंदा बैंक को आना बैंक पुतुन दा ने ला पु staff वाली लो मने ला से ना चला नो बोलो सोना बैंक पुचीनी la ke achik lo yon bang se bang nar ke bang sir ke lo sang salang tu rong dam po awareness pidam po la so jitu ko bang ko an si rong sor tum sarpi manon bad okor jang dum ne kachipak lang dum amen alis an ke la kalang litum ke la da ke sex worker po paklang po ang song litum po table si every month si 9 8 po lagi du uji ningkan ke bang bong ke la si non si tamil tum kar biang long ban ke la so se ang song lo serba kapre ka zakat il tum la po so si nang pilo nang chini det lo je kar biang long ta la son okay wai kachi jor bala so sex worker ar tum do po si no te nak tin bom lo la se hok pe da bagil tum kar biang long ke la an ki kali ji ma po si ni tum ta kama thada la si non si tamil tum dak wang lo la tum lo pason ke klema join ni si non ni tum kar biang long we nong no do ko lo si tum pini women case e pen wang si ni tum mang la bang so office bang ke project bang ke mesen lo ala tum dak wan pen ke si tamil ki klema tum mang si chok che der lo ala tum claim pa mi nang je dim sang tum ulta fulta claim rong le sala bang hini pan ma ke ni tum action tami NG ba ni tum ko pitong ako no ni prang ni tum ka ching wai pon thu ji ni ki claim pon thu ji ni le ke ni tum saminon document sa mukha sa mi tum pangrumik bom lo ante pini berta lansing toni kogla domi thakni kurbang thu kardon